Kodwa yini engiyibonako ngamehlo ami? Ngiyalingwa yini? Ngehlelwa silingo yini? Khayina songathi umbulala umfowethu Abela ngenxa nje yeblessing yakhe la kwaNkulunkulu. Uboniwe Khayina mfana wami. Ah my God, my Jesus. Fihlakalo. Kamera Yesu ithi mayishayishaye umhlaba wonke uthi mawenza lokwenzayo uthawona kanti ubabuya Mungu sesibili eceleni yashaya ikamera ithi mina izulu lesimanga ithi izulu lemfihlakalo leli izulu lesimanga izulu sekhuluma ngezulu lapho ukuphila kwethu kuvela khona lapho ukuthula kwethu kuvela khona izulu lesimanga izulu awu izulu lemfihlakalo izulu lemfihlakalo izulu lemfihlakalo siyashaya ikhamera Zulu